يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу Хурайрадан келеди, дейди, хадис, Аллахны разылыгъы анга болсун. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди: بادروا بالأعمال سبعا. Ашыгъыгъыз, дейди, джети ишде алгъа барыргъа, дейди. Айтыргъа, башха магъанасы, بادروا деген эришигиз, дейди. Джети иш сизге келгинчи, сиз андан эсе алгъа барыргъа, дейди. Ол джети затдан. Бу сёзлени алтын суу бла джазсанг да джазарча, джашла, ма быланы. Адамны джашауунда аллындан артына дери къалай джашаргъа керек болгъанны юсюнден Файгъамбар алейхиссалату уассалам къысха бир хадисни юсюнде хапар айтыб къояды. Айтады: هل تنتظرون إلا فقرا منسيا؟ Биринчиси, сиз сакълабмы турасыз, дейди, хар затны унутдуруучу джарлылыкъны, дейди. Айтыргъа, джарлылыкъны оз, дейди, сеннге келгинчи. أو غنى مطغيا, неда хар затны унутдургъан. مطغيا дегени, сизни ассы этген байлыкънымы сакълайсыз, дейди. Сизни ассы этерик байлыкънымы сакълайсыз, дейди. Айтыргъа, магъанасы, аны озугъуз деген магъана. أو مرضا مفسدا, неда бузуучу ауруунуму сакълайсыз, дейди. أو هرما مفندا, неда къарыусузлукъ, къартлыкънымы сакълайсыз, дейди. أو موتا مجهزا, неда сакъламай тургъанлай келлик аджалнымы сакълайсыз, дейди. أو دجالا فشر غائب ينتظر, неда даджалнымы сакълайсыз, дейди. Кёрюнмеген затладан, дейди, эм аман сакъланнган зат олду, дейди. أو ساعة فالساعة أدهى وأمر. Неда сагъатнымы сакълайсыз, сагъат дегени ахыр заманны. Ахыр заман, дейди, андан да ачыды, андан да аманды, дейди. Айтыргъа, ахыр заман андан да ачыды, даджалдан да, къалгъан затладан да, андан да къыйынды, дейди, аманды, дейди. Бу хадисни аллындан башлайыкъ, сёз ючюн. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, умметине, барыбыз да билебиз, Аллахны саламы анга болсун, уммети биринчи орунда болурун излеген. Уммети аллында барырын излеген. Уммети баш болурун излеген. Уммети юлгю болурун излеген, Аллахны саламы анга болсун. Умметине джан аурутхан, Аллахны саламы анга болсун. Саулай умметине, агъына да, къарасына да, сарысына да, къалай тюрлюсюне да, сёз ючюн, узагъындагъыгъа да, джууугъундагъыгъа да, къайда болсун, لا إله إلا الله محمد رسول الله деб айтхан адам, барысы да кесини туугъан къарнашына къалай къарарыкъ эсе, аладан эсе джууукъ къарагъан, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллахны саламы анга болсун. Ол болгъан Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джюрек кенглиги, ол болгъан Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джазыкъсыннганы, ол болгъанды джан аурутханы миллетге. Бу умметден ким болса да, бу умметден ким болса да, не джарсымасын, не ачымасын, не къыйналмасын, не джунчумасын деген. Ол халда кечеси, кюню да Аллахдан тилеген болгъан, джамагъат. Биз туугъунчун, биз туугъунчун, энтда бизден сорала да туугъунчун, ахыр заманнга дери ненча муслиман бар эсе, ненча муслиман боллукъ эсе, ненча муслиман кетген эсе, бири къалмагъанды Файгъамбар алейхиссалату уассаламны кечеги намазларында Аллаху Тааланы келечиси сыйлы аякъларында сюелиб, сыйлы джюреги бла, сыйлы тили бла Аллахха джалбарыб, кёзюнден джыламугъу келе, сарын тарта, дейди, умметине, бизлеге тилек тилемегенлей, джамагъат. Бизлеге, бизничалагъа, сёз ючюн, тилек тилемегенлей, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, Аллахны эм сыйлы къулу, биз джукълагъан сагъатда, бусагъатда джукълайбыз, ол кечелерин джукъламайын, Аллаху Тааланы тилеги: «Умметим, я Аллах, умметим», — деб болгъан. Ол себебден быллай ата, сёз ючюн, аталыкъ этген да бизге. Быллай аталыкъ деген, адам тез ангыламаз ючюн, Аллах Таала Къуранда айтханда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам кишини атасы болмагъан. Ол магъанагъа айтылмайды, сёз ючюн. Покровитель. Хо, покровитель деген. Сёз ючюн, аталыкъ деген, сёз ючюн, тамадалыкъ, сеннге джан аурутхан, ол магъанагъа айтылмайды. Ол адам, алай джан аурутхан адам, Аллахны саламы анга болсун, мен сизге джан аурутама, сиз джукълагъыз да туругъуз деб этмегенди аны, джамагъат. Сиз джукълагъыз, сиз къыйналмагъыз, ол христианла айтханлай. Иисус умер за вас, сёз ючюн. Иисус сизни гюнахларыгъыз ючюн ёлгенди, деб алай айтады. Хо, ёлюмню кесине алгъанды сизни ючюн. Сизни гюнахларыгъыз ючюн ёлгенди, деб алай айтады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам джан аурутханны не Иса, не Адам, не Ибрахим, не Муса, не Иса, не джангыз бир файгъамбар къыямат кюн джан ауруталлыкъ тюлдю Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам кесини миллетине джан аурутхан. Амма Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, мен сизге джан аурутама да, сиз сабийлей туруб туругъуз хаманда деб аны айтмагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бизге эр кишиле болугъуз деген. Неди магъанасы? Самостоятельный бол, дейди. Самостоятельно къуллукъ эт, дейди. Самостоятельно Аллахынга талпы, дейди. Кесинг кючюнгю сал, дейди, Аллахха джууукълашыргъа. Оз, дейди, сеннге келлик къыйын затладан преодолевать эт, дейди, орусча айтсакъ, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, эсигизде эсе, Аллахны саламы анга болсун, хадисинде айтады да, Аллахны саламы анга болсун, ким, дейди, Аишаны, Фатиманы къыйнагъан, мени къыйнайды, дейди. Къалай эс бёлген, сёз ючюн, сабийлерине да. Фатиманы къыйнагъан мени къыйнайды. Мени къыйнагъан Аллахны къыйнайды, деген, саллаллаху алейхи уа саллам. Джан аурутхан, Аллахны саламы анга болсун, джаны бла бир болгъан сабийлери, кесини сабийлери да, уммети да алай болады. Алай болгъанлыкъгъа хар затны кесини чегин салгъан, Аллахны саламы анга болсун. Чек барды, джан аурутханны да чеги барды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «والذي نفس محمد بيده». Мен Аллахда, Мухаммадны нафсы Аллахны къолунда болгъаныма мен ант этеме, дейди. Мени къызым Фатима урлагъаны болса, «لقطعت يدها», дейди. Мен аны къолун кесерик эдим, дейди. Вот, ответственный атасы. Сёз ючюн, сен не сюйсенг, сен мени къызымса, сен сюйген затынгы этерге боллукъса, дейди. Алай айтмагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: мени Аллах, мени нафсым Аллахны къолунда болгъаныма ант этеме, дейди. Фатима урлагъаны болса, дейди, мен аны къолун кесерик эдим. Значит, Фатиманы урлатмазлыкъ халгъа ким келтиргенди? Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам келтирген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам кечесин, кюнюн аямагъан ол затны этер ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам дуаларында къоймагъан ол затны. Фатима тюз халда джашар ючюн. Къуру Фатима тюл, аны сабийлери да, барысы да, сахабалары да. Башха хадисинде айта, Аллахны саламы анга болсун, бу хадисни айтхан сёзюню дополнениясы: келмегиз, дейди, къыямат кюн хар ким меннге ишлери бла, сиз да джууукълугъугъуз бла, дейди. Келмегиз, дейди, къыямат кюн меннге халкъ ишлери бла келген сагъатда, сиз да джууукълугъугъуз бла. Бизни джууукълугъубуз, экибизни арабызда джууукълугъубуз деген магъанасы, эт джууукъларын айтады, Фатимагъа да, Зейнабха да, Умму Кулсумгъа да, къызларына. Аны айтханы, сизни джууукълугъугъуз биринчи иш джууукълукъ болургъа керекди, аны айтады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады бизде бу хадисде: «هل تنتظرون إلا فقرا منسيا». Сизге хар затны унутдурлукъ джарлылыкънымы сакълайсыз деген. Неди магъанасы? Ол джарлылыкъ келиб къалса да, ол джарлылыкъ келиб къалса да, ол джарлылыкъ келген сагъатында кесигизни унутдуртуб къоймагъыз ол джарлылыкъгъа, дейди. Сеннге соруб келлик зат тюлдю, дейди ол. Сен къолунгдан келгенинги эт, амма сен сакъламай тургъанлай, келги боллукъ, дейди ол. Сёз ючюн, бизде кесигиз, эсигизге тюшюгюз, Къарачайда 1943-чю джылны. Ким сакълагъан эди, келиб бизни алыб кёчюрюб кетерикле мындан деб? Ким сакълагъан эди, сен джыйыб тургъан малларынг бауда къычыра къаллыкъла деб? Ким сагъыш эте эди ол затха, сёз ючюн? Джолда ёлгенлеринг къабырсыз къаллыкъла, суугъа атыллыкъла, кебинсиз къаллыкъла деб ким сагъыш этгенди? Киши да сагъыш этмеген. Ол затлагъа хазыр болугъуз, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Бу джашауда кесигизни байлаб турмагъыз бу джашаугъа, бу сизники боллукъча этмегиз, дейди. Кесигиз озугъуз ол затланы, дейди, келгинчин. Сен хазыр, ол джарлылыкъ келиб къалгъан сагъатында да ол сен сакълагъан бир зат болгъанча кёрюгюз, дейди, аны. Не затды бу? Таукелликди, келсе да, Аллахха болсун махтау, былай этди эсе. Бундан амандан Аллах сакъласын деб айтыучу болугъуз, дейди. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, эсигизде эсе, аллай хадиси барды, адамны бир сюйген заты кетгени болса, къайдам, юй бийчесине илешиб тургъан юй бийчеси кетсе, неда атасы кетгени болса, анасы кетгени болса, джашы кетгени болса, ол сагъатда алай айтыучу болугъуз, дейди: «اللهم بدله خيرا منه». Эй Аллах Тагъала, бундан игисин бер сен, деб. Къалай сагъыш эталлыкъды адам ол затха, сёз ючюн? Атамдан иги ким болургъа боллукъду меннге? Анамдан иги ким болургъа боллукъду? Эгечимден, къарнашымдан иги ким болургъа боллукъду деб, биз кесибизге ошо определение бериб турабыз. Кимди бизге иги, кимди аман. Но Аллах кимни игиге санайды бизге, биз анга сагъыш этмейбиз. «عسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم. عسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون», дейди Аллах Тагъала Къуранда. Сиз бир затны бек сюерге боллукъсуз, ол сизге аман болургъа боллукъду, дейди. Сиз бир затны бек сюймезге боллукъсуз, дейди. Ол сизге иги боллукъду, болургъа боллукъду, дейди. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Аллах биледи, сиз билмейсиз, дейди Аллах Тагъала. Билмейсиз, дейди, сиз. Хайыр, ярхамукаллах. Ол себебден Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, джарлылыкъ келген сагъатында хар затны унутдуруучу джарлылыкъдан озугъуз, дейди, аны. Оз, дейди, кесинге разылыгъынг бла. Аллах Тагъала сеннге ол затны сынатды эсе, Аллахха разы болургъа керексе. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа сынатхан эди Аллах Тагъала джарлылыкъны. Сынатханды 2 джылны Меккада къыстагъан сагъатларында. Меккадан тышына чыкъ къыстаб, тюзде не аш джокъ, не суу джокъ, не башларындан джабарча юйлери джокъ, не бла табышса, аны бла кеслерин къоруулаб, 2 джыл, джашла, ол бош зат тюлдю. 2 джылны Файгъамбар алейхиссалату уассалам кесини юсюнде сынагъан экенди ол затны. Но ол сынагъан сагъатында, Аллахны саламы анга болсун, бир кере тарыкъгъан эди Аллах Тагъалагъа. Нек этдинг сен мени джарлы, мени файгъамбар этиб сайлагъан эсенг, мен нек болургъа керек эдим джарлы деб айтхан. Акъылына да келмеген, саллаллаху алейхи ва саллам. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ташлаб, тюйюб, къанын тёгюб, Таифден къыстагъан сагъатларында Файгъамбар алейхиссалату уассалам не зат дейди? Я Аллах, нек этдирдинг меннге былайын, дейди. Я Аллах, мен сеннге, дейди, къарыусузлугъумдан тарыгъама, дейди. Хыйлалыгъым джетмегенден тарыгъама, дейди. Адамлагъа ётдюралмагъандан тарыгъама, дейди, сёзлерими. Если сен меннге ачыуунг джокъ эсе, дейди, мен бу затны эталмагъаным ючюн. Мен бу затны эталмагъаным ючюн ачыуунг джокъ эсе, ولا أبالي. Мен анга сагъыш да этмейме, дейди. Значит, меннге джарлылыкъ келген сагъатда ачыулугъунг бла келмеген эсе, мен анга сагъыш этмейме деген магъана. Меннге къыйынлыкъ келген сагъатда сенден ачыу бла келмеген эсе, мен анга сагъыш этмейме деген магъанасы. Ёлюм келген эсе, сени ачыуунг бла келмеген эсе, мен анга сагъыш этмейме. Былай болгъан Файгъамбар алейхиссалату уассаламны байламы дунияда келген сынаулары. Сёз ючюн, Умму Салама радияллаху анха, Аллахны разылыгъы анга болсун, эсигизде эсе, Абу Салама бла, эри бла бирге бек байламлы болалла. Айтыргъа, бек илешген адамла болалла. Бир-бирисиз джашаялмагъан. Алай болады. Сора кюнлени биринде Абу Салама аушхан этеди. Аллахны разылыгъы анга болсун. Аушса, ол сагъатда айтады, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тарыгъады: «Эй Аллах Тааланы келечиси, мен къалай джашарыкъма энди Абу Саламасыз? Къалай болдум мен былай зат?» — деб тарыкъса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Аллай зат келген сагъатда Аллахдан тиле, — дейди, — اللهم بدلني خيرا منه», — деб алай айт, дейди. «Эй Аллах Таала, мындан игисин буюр сен меннге», — деб алай айт десе, ол сагъатда не дейди? «Абу Саламадан да игиси болургъа боллукъду», — деб алай айтады. Абу Саламадан да игиси болгъан боллукъду, дейди. Сёз. Алейкум салам. Абу Саламадан игиси болгъан мадар бармыды экен, джамагъат? Аны кёзюнде болмаз эди, Аллахны аллында аны сезиндирирча бар эди. Кюнлени биринде Файгъамбар алейхиссалату уассалам не этеди? Умму Саламагъа юйленнген этеди. Аллахны саламы анга болсун. Ол сагъатда айтады: «Ма бюгюн ангыладым, — дейди, — Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан сёзюн, ол сагъатда айтхан сёзюн бюгюн да ангыладым», — деб, алай айтады. Ол себебден Аллаху Тааланы къолунда хар зат, джамагъат. Джарлыкъ келди эсе, анга да хазыр бол, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. أو غنى مطغيا. Асылыкъ келтирген байлыкъдан да, дейди. Кетген джумада ол аятны эсиме тюшюралмай тура эдим, эсигизде эсе. Ким эсине тюшдю? طغى، رأيت، أفرأيت من استغنى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Джуз Амма да сурада. Шайтан. من استغنى. أرأيت الذي طغى. Кёрдюнгмю, дейди, сен асы болгъанын байлыкъ келген сагъатында, дейди. Аллах Таала Къуранда алай айтады да. Сен кёрдюнгмю, дейди, асы болгъанын адамны байлыкъ келген сагъатында. Вот, байлыкъ келген сагъатына, келген заманда асылыкъгъа тюшмезча кесинги хазыр этгенмисе экен, муну сорулады. Сёз ючюн, сен ол байлыкъны алып баргъан сагъатынгда, сен бюгюн меннге ма сагъат бу байлыкъ келсе, мен халым тюрленникмиди экен? Адамлагъа уллу кёллю боллукъмамы экен? Адамлагъа бир тюрлю кёзден къарарыкъмамы экен? Бу байлыкъгъа илешип, бу байлыкъ меники боллукъду ёмюрлюкге деп, бу затха илешип къаллыкъмамы экен? Зат деген, ол сагъышланы этгенмиди экен байлыкъ этген адам? Былайдады, сёз ючюн, иш. Сёз ючюн, тынч джумуш тюлдю, билебиз аны. Къыйналыргъа керек, джюрюрге да керек, чабаргъа да керек, джортургъа да керек, джукъламазгъа да керек. Но келгенден сора болады оюн аны, сёз ючюн. Кесин уллу кёлетип, ол кимди, мен кимме, ол алайды, бу былайды, мен къаллайма, сен къаллайса да деген хапарла келди, ол сагъатда тугъуян дейле анга. Тугъуян деген Аллахха уллу гюнахла этгеннге айтылынады. Тагъа деген уллу гюнах этилгеннге айтылынады. Ол себепден Аллаху Тагъала, ким биледи, может, рысхы бермей эсе, кесини рахматы бла бермей тургъан боллукъду. Сен да анга талпып, сен анга талпып, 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 Аллах Тагъала эшиклерин джабып, сеннге, огъай, огъай, былай тур, иги джаш, сен бу къолунга тюшгенлигинде сени ишинг оюн боллукъду, сен анга хазыр тюлсе деген халда Аллах Тагъала тыйып тура эсе да ангыламайды. Огъай, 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 башын уруп турады анга, сёз ючюн. Но башынг урула туруп, бир кюн бир бергени бу сагъатда кёлтюраллыкъмыса, анда да бир соруу, сёз ючюн. Кёлтюралмайын, белинг сыннганы болса, ол сагъатда Аллах сакъласын. Айтады, أو غنى مطغيا. Не да дейди, ассы этген байлыкъны да озугъуз, дейди. Озугъуз дегени хазыр болугъуз анга, дейди, анда ол келгинчин. أو مرضا مفسدا. Не да дейди, бузуучу ауруу. Бузгъан дегени саулугъунг бузгъан. Алгъынча къарыуунг джокъ, алгъынча къымылдаялмайса, алгъынча кесинг сюйгенча эталмайса, джукъ къолунгдан келмейди. Излегенинг да алгъынча тюл, къымылдагъанынг да алгъынча тюл, къуллугъунг да алгъынча тюл. Ол заманнга хазыр болгъанмыса экен, дейди. Огъесе сен хаман да былай джашлай туруп, аламатлай туруп, игилей, сюйген затынгы этип турурчамы турурса, дейди. Муну аллында дерследе айтханлай, бир 96 джыл болгъан къартха проверкагъа келе, просто джашы 96 джыл болгъан, энди барып кёргюзтген да бир этейим, неси бар, неси джокъ. Биз билмейбиз, алай бир тапсыз заты болуп къалмасын деп, элтип, проверкагъа келди, немеге, врачха. Къарайды, айтады, джаш адамчады, дейди, хар заты. Бир тукъум, бир тарыгъыуу джокъду, дейди. Джокъду бир тукъум, бир тарыгъыуу. Аламат, дейди, хар заты. Ненча джылда? 96 джылда, джаш. Сора соргъан этелле, и муну ташасы неди, дейди, къалай сакълаялгъанса алай саулугъунг дегенде, айтады, джашлыкъда Аллах ючюн деп сакъладыкъ, дейди, саулукъну. Аллах да бизни къартлыгъыбызда бизни ючюн деп берди, дейди, саулукъну. Алай. Джашлыкъда Аллах ючюн деп сакъладыкъ, дейди. Къартлыгъыбызгъа Аллах Тагъала берди, дейди, муну. Айтыргъа, кесинги сакълагъанынга кёре. Саулукъ да аманатды сеннге Аллахдан. Ол берген аманатны керти деп сууукъгъа чыгъып, керти деп керексиз кёлтюрюп, керти деп керексиз затла этип тебресенг, ол кесинги джашлыкъдан саулугъунгу къурутхан этесе. ومرضا مفسدا. Бузуучу ауруу, дейди. Бузгъан этеди, дейди, адамны, сёз ючюн, даже желаниясын да къоймайды бир къауум ауруула. Этерге джукъ этери келмейди. Нек десенг, саны бойсунмайды анга. Ненча адам бар, сёз ючюн, алай талпыгъан да, бизни бюгюнлюкде халыбызгъа талпыгъан ненча адам бар, сёз ючюн. Аллах Тагъала кеси бюгюннгю саулугъубуздан да Аллах Тагъала кеси айырмасын, сёз ючюн. Анга да шукур эте билирге керекбиз, Аллах айтса. أو هرما مفندا. Не да, дейди, муфаннид деген афнада энди сёз, араб тилде фаннада деген былай джартыгъа айтылынады, акъылындан джартыгъа. Сёз ючюн, былайда هرما مفندا деген магъанасы, أي موقعا في الكلام المنحرف عن سنن الصحة من الخرف والهذيان. Значит, уже немеден, саулукъдан бир джанына тайып, саулукъгъа ызына къайталмазлыкъ, къартлыкъгъа айтылынады, дейди бу. Айтыргъа, ызына саулукъгъа къайталмазлыкъ, къартлыкъгъа айтылынады, дейди. Сёз ючюн, алай неме барды да, адамны бир затын этерик болса, тамблагъа къойгъан къылыгъы бар. Къой, тамбла этерме, къой, бир джылдан этерме. Не да джаш адамла, былай джыл келмеген адам, да къой, къарт болсам этерме. Намаз этерме. Ма бусагъатда джашайым, джашагъаным, сюйгенимча джашайым, къартлыгъымда намаз этерме. Аллах кечиучю, джазыкъсыныучуду. Анга сёз джокъду, Аллах джазыкъсыныучуду, кечиучюдю. Амма сени къартлыкъгъа дери джашарынга гарантиянг бармыды экен, олду? Не ол джашлыгъынгда эталмагъанынгы къартлыгъынгда эталлыгъынга сени гарантиянг бармыды? Джокъду. Андан да тюзюн айтсакъ, джашлыкъда эталмагъан къартлыкъда эталлыкъ тюлдю. Джашлыкъда чыныкъдырмагъан кесин къартлыкъда чыныкъдыраллыкъ тюлдю. Сёз ючюн, аллай сёз барды да араблада: «العلم على الصغر كالكتابة على الحجر», дейди. Гитчеликде билим алгъан, дейди, ташха къырып джазгъанчады, дейди. «والعلم في الكبر», уллулукъда билим алгъан, дейди, «كالكتابة على الماء», суугъа джазгъанчады, дейди. Бир буква къаламы суугъа джазгъан сагъатынгда? Аллын башласанг, ахырына дери джазып бошай аламыса? Букваны джазып барып, бир харифни аллын башлагъан сагъатда, артына дери бошай алмайса. Къартлыкъда да аны айтады. Гитчелигингде алмасанг ол затны, къартлыгъынгда эталлыкъ тюлсе, къыйын боллукъду. Этсе да къыйын этерикди. Ол себепден гитчеликден кесин хазырларгъа керекди ол затлагъа. أو موتا مجهزا. Не да ёлюм, дейди, сакъламай тургъан ёлюмюнг. Внезапный ёлюм. Анга да кесигизни хазыр этигиз, дейди. Сёз ючюн, хадиследе да барды ол затны юсюнден, биреулен уверенный болмасын, аузуна къабын къапхандан сора джутарыгъына дегенди да, саллаллаху алейхи ва саллам. Сёз ючюн. Биреулен, кесинге уверенный болма, дейди. Аузунгда къабынынг къабыб, артына дери, ызына дери джутарынга, дейди. Ол себебден бир адам да джокъду. Ненча адам, къайдам, биз таныгъанла да, кёргенсиз, джаш адамла, не аурууу джокъ, не башы джокъ, не бир заты джокъ. Кюнню биринде олтуруб къалды. Джюрюйдю да, кетди да къалды, сёз ючюн. Сагъыш этмегенди ол зат кетеригине, келлигине. Сора аджал келген сагъатында да сен сакъламай тургъанлай. Келген сагъатда ол сеннге керек зат болуб келгенине ийнаныргъа керекди муслиман адам. Угъай, мен джашма, тохта, энтда джетмеген зат деген ол джокъду. Нек болуб къалдым зат деген джокъду. Келди, келди алайды. Келди эсе, ол сагъатда не дейсе, Аллахха разыма, Аллах меннге берген затны. Бир сахабала къычыргъанлары болгъан. «Мархабан би малакил маут. Мархабан». Сёз ючюн. «Хош кел», дейди, мёлек, неме, ёлюм мёлеги. «Хош кел», деб алай айтхан, дейди, къолларын ёле тургъанлай. «Мархабан би малакил маут». А бизде Аллах кесин сакъласын, Аллах кеси айтыр сёзюн ауузгъа салсын. Ол мёлек кёзюбюзге кёрюннген сагъатда къалай сагъыш этерге биз, Аллах бла, Аллах да билген, сёз ючюн. Я къалай келген мёлек? Хо. Ол себебден мёлек кёрген сагъатда, сёз ючюн, мёлек джанны алыб тебреген сагъатда кёрюннген этеди деген да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Сора кёрюннген сагъатда кёрселе, дейди, «Мархабан би малакил маут». Хош келдинг, дейди, ёлюмню мёлеги. Ёлюм дегени бизде не затды? Кёзюбюзге кёрюннген сора, былай конецча кёрюнеди да, бизде алай примерно. Ёлюм, значит, ол кончина уже, конец, джокъду, бу бошалды деген. Огъай, мёлек келген сагъатда сени бу дуниядан алыб, бу алдаукъ дуниядан да, бу временный затдан вечностха элтеди. Вечностха элтген бла къалмай, сени джаратхан Аллахынга тюбетген этеди. Если сен керти Аллахынгы кёрюрге, тюберге керти талпынгъан эсенг, ол сеннге сюйюмчюдю аны келгени. А если талпынмагъан эсенг, вот анга кёре, Аллах кеси сакъласын, ызына джол да джокъ, тюрленирге да мадар джокъ. Аллах Тааля Къуранда айтханлай, айтады, дейди, «قيل ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Айтады, дейди, мени ызыма бир къайтар, мен бир иги иш этиб кетейим деб, алай айтады, дейди. Ол сагъатда айтады, «كلا», огъай, дейди. Сёз уже айтылыннган. Бу сени сёзюнг, дейди. Уже сёз айтылыннганды, Аллаху Тааладан буйрукъ келгенди, сеннге аджалынг келгенди, сен кетерге керексе. Сеннге заман да берилген этерге. Заман да берилген къуллукъ этерге, заман да берилген эсгерирге, заман да берилгенди тюшюнюрге. Джамагъат, бизни ма бу заманыбыз, джашагъан дуниябыз бизни кладыбызды. Клад, сени салгъан неменг, сени мадарынгды. Бу тылпыуунг ичинде къалай бир тура эсе, аллай бир Аллах сени кечерге мадар бар бусагъатда. Аллай бир сеннге тюзелирге мадар бар. Кесинг гюнахларынга алданма. Мен гюнахны кёб этгенме да, энди меннге джокъду мадар деген, джокъду аллай зат. Сен муслиман болуб, джанынг ичинде эсе, таубаны эшиклери ачыкъды хар заманда да. Аллахха таубагъа къайт. «ففروا إلى الله», дейди Аллах Тааля. Къачыгъыз Аллахыгъызгъа, дейди. Аллахыгъызгъа къачыгъыз, дейди. Аллахдан къачыгъыз демейди. «ففروا إلى الله», Аллахха къачыгъыз, дейди. Бизде къалай болады? Наоборот, къачабыз. Аллах бери меннге къачыгъыз десе, огъай, Аллахдан къачабыз биз. Ой, мен гюнах этгенме, алай этгенме, былай этгенме. Сен гюнахларынг ючюн, сен этген гюнахларынг Аллахха заран салмайды. Сен этген гюнахларынг сеннге заран салады. Ол сеннге заран салмаз ючюн не дейди Аллах Тааля? Къайт, дейди, Аллахынга. Аллахдан сора кечерик да бар сени гюнахларынгы? Джокъду киши кечерик. Джангыз Аллах кече эсе, джангыз Аллахдан зависит эте эсе сени гюнахларынг кечиллиги бла кечилмезлиги, ол сагъатда не этерге керекди? Джангыз Аллахны кесине къачаргъа керекди деб айтады. «أو الدجال», эм да Даджалдан да хазырланыгъыз, дейди. «فشر غائب ينتظر». Эм аман зат, дейди, кёрюнмегенледе эм аман сакълагъан зат ол Даджал, дейди. Не ючюн айтхан Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай? Даджалны аманлыгъы не болгъанды? Аны фитнасы болгъан, джамагъат. Фитнасы сени ёлюмде ёлтюрген тюл, сени джанынгы алгъан тюл, сени иманынгы алгъан ол болгъан. Кесин мен Аллахма деб алай айтырыкъды да, сёз ючюн. Аллахма деб, аны къолундан келген затла да боллукъду. Адамны ёлтюрюб, ызына сау этген, баш этген алай затла боллукъду. Ол затлагъа хазыр муслиман адам, билген адам келген сагъатында анга хазыр болады. Хазыр болгъанда неди? Аны даджаллыгъын кёргюзтеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, бир Аллахха ийнаннган адамны алыб, тутуб, дейди, эки кесек этиб, ёлтюрюб, джерге атыб, сора ызына сау этиб, энди къалайды, ийнандынгмы мен Аллах болгъаныма дегенде, ёлтюрюб, ызына сау этгенде да не айтады, дейди? Сени даджал болгъанынга андан да бек ийнандым деб алай айтады, дейди. Сени даджал болгъанынга андан да бек ийнандым. Ма иман деген буду. Даджалгъа хазырланнган деб бу айтылынады. Ансы даджал, джашла, Даджал аллай бир адам тайдырыкъды динден, Аллах бизни аладан этмесин, Даджалны кёргенледен этмесе, кёрюп къойгъаныбыз болса да, аякъ юсюнде туруп, айтыр сёзюн аллыбызда тургъаныбыздан Аллах кеси берсин. Даджал къыйын зат боллукъду, фитна боллукъду. Файгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай, «فشر غائب ينتظر», дейди. Эм аман кёрюнмей тургъан затладан, сакъланнган затладан ол Даджал, дейди. Бизге выход берген Файгъамбар алейхиссалату уассалам Даджалдан къалай сакъланыргъа керек болгъанын берген. Алайды да, Аллахны саламы анга болсун. Выходу да не затды? Кахф сураны аллында 10 аятын азбар эт, неда ахырында 10 аятын азбар эт. Кахф сура орталгъанны 10 аятын азбар этсенг, аны фитнасындан сакъланырса, деп Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады. Эм ахырында да бу хадисни, «والساعة», эм да ахыр заманнга, дейди, хазыр бол. Ахыр заман, дейди, андан да къыйын, андан да ачыды, деп алай айтады. Ол себепден Аллах Тагъала кеси тюз джолуна салсын барыбызны да. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны айтхан сёзлерине тынгылап, аны бла ишлени насыбын Аллах кеси берсин. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.